Ya, berdua. Pagi-pagi udah datang, 6.30 udah sampai di sini, udah nyapu, udah ngepel, udah segala rupa. Lu mau jadi apa lu? Hah? Jadi apa? Jadi ansem, jadi apa? Telat aja. Mentang-mentang lu jadi kemendannya, lu anggap lu, waduh, gua kemendan ini mau pagi mandi gak boleh aja. Kita mah nggak ngomong begitu, yang ngomong dia. Maut mulu. Terus ada mulutnya biarin. Mentang-mentang sekarang udah dikenal sama orang lo. Dari dulu dikenal. Ingat li, ingat waktu masih susahnya. Iya, Mak. Jangan nyautin. Lagi masih susah. Pak RT, Pak Man tolongin saya ini. Jadi saya mah biar nyapu-nyapu ke di kelurahan bagaimana kek. Penting saya ada kedudukan, ada kerjaan. Udah begitu. Apa gua jadi nansip, apa kawin, gua kawinin. Lu